Obwire obu fiizi ninga shi esente ebintu byona biri ahaiguru, fiizi esente tiziriho so kwonka nooteekwa kufayo okareeba ngu haine eki waafuna ahabw'okuba eishomero riine kutandika kandi riine kugura ebikozesibwa ninga shi n'okushashura abashomesa. Abashomesa abu murikureeba aba nabo nibaba bari kubi nibaba nibenda akashaara kaabo so bahika aha ishomero nibaba nibenda naiwe ogire eki waabaheereza babaase kutandikiraho. So omuzaire oine kukora ebikye na bingi okareeba ngu waatwarayo at least ekicweka kya fiizi batandikire eishomero ritandikireho kandi babaase kushashura n'abakozi nabo babaase kuheereza obuheereza burungi. Lastly, identity, uniform, omwana kujwara full uniform akushemereire, good to go. Amaziina ni Kyobutungi Zainab Sulait, head teacher. Can we use 5 in base 5? No. We are not supposed to use 5 in base 5. Naaba niinyenda kwehanangiriza abazaire, omwana waaba noomwohereza aha ishomero, banza ocekinge yunifoomu ye. Aine yunifoomu ekuzire, ekahiibwa embeba, hariho n'obumwe ebindi ebyakubaasa kuba aha za yunifoomu z'abaana nainga obundi omwana ahu yaagibiikire teboneire kandi obundi teri mu kishushani kirungi. So naaba niinyenda kushaba abazaire tucekinge yunifoomu z'abaana baitu. Yunifoomu egi ei orikureeba ni tuuru nkuru munonga, n'ekikwato kikuru munonga ahabw'omwana ahabwa security reasons. Na n'omwana ogwo yaahika omu muhanda yaaba ayenda kukora ki nainga haine ekyamubaho nooreeba baakuteerera esimu. Eky'amaani ekikuru n'ebitabo. Ebitabo abaana baine ah'okuhandiika, baine ekaraamu, baine obucumu. Ahabw'okuba abashomesa bo betebeekaniise tukaijaho esande enyimaho twayetebeekanisa bari ready kushomesa abaana aba kandi tukatandika second term kurungi munonga. Omuzaire ninyongyera kumuhabura ngu ayongyere kukuratirira omwana we kureeba nk'oku akutwaza. Ayebuuze aha bashomesa, omwana wangye ari ata, naatwaza ata, kandi areebeke ngu yaamuheereza buri kimwe kyona ekirikwetaagwa kureba ngu emishomo ye yaagyenda kurungi. Abazaire nitubashaba okwegyesa n'okw'abantu babiri. omushomesa hamwe n'omuzaire. N'ahabw'ekyo omuzaire yaaza kureeta omwana aha ishomero, ashemereire kuba naabanza yaamuhabura eki arikwenda ngu agire ki, ngu amukorere ahagati ye taamu aho mpaho. For example, ashemereire kuba naamugambira kugira ngu yaahika aha ishomero yaataho amaani maingi so that ebizaamu byaija abikore gye. Obwire bw'okugaruza abeegi aha ishomero, nimbehanangiriza waaba otahaire mwana ebyetaago byona, otashashwire school fees, otoohereza omwana wenka aha ishomero. Ohike aha ishomero ohikiirire bakuru b'eishomero, oshoboorore ebizibu buri omwe obiri omu ihanga naabimanya, omwana nibakumwakiira kwonka otasindika omwana wenka aha ishomero kandi otamuhaire ebyetaago, otamushashuriire school fees. Embeera omushati ahabw'okuba okuhuumura kw'abaana embeera egumire ahabw'okuba abazaire turiyo twine obuzibu buhango ahabw'okuba taamu negyenda kubi bakagiha obwire bukye nitureeba embeera ya school fees, school fees ekaguma ahaiguru tibakyendeezaho. Nangwa bakaganyirwamu ahabw'okugira ngu ni nka hati mbwenu eri nka nka short term. Hati twareeba hati entwaza y'obwire n'ebihingwa naki n'ebindi nkaitwe abantu abatarikwebaasa munonga school fees ekaguma. In this in verse 5. Okay? In verse 5.